Is mi se áine agus tá mé gobar an seo I siopa dar bhanam I Cathain na Gaillimhe. Táid anbródal agus Harbh sásta a bheith páirteach leis an Gradam am líana agus táid anbródal golamid an servicey trí chhailge a chóirt do customarí agus do ghaoin an seo. Táid déna iirecht an Gailge chun cín lína agus an meán sosialta. Tá fógraíonn I méile agus in Gailge ag míú ar prísaí an seo sa siopa agus tugann sé just níos mó agus tuile ólas go ghaoine agus customarí agus taspáinonn sé ghuiilmid I gcéir an Gailge a chur chun cín. Tá ráha ag customarí ghfuil siad an Gailge labhairt nó béarla bus I siopa gá cheann go bhí.